yerza lwali diɣenni ɣer taddart nniḍen, taddart n At Weḥriq, yerza lwali ɣer taddart n At Weḥriq. Yerza ɣer dinna, d acu aɣbel dinna, d akken taddart At Weḥriq, wid izedɣen dinna, solliciten-t surtout bac akken ad qeɛden annar n ddabex uḍar dinna deg At Weḥriq. Amkan yella, kullec yella dinna, twalam les camions ixedmen pour protéger le terrain-nni. Donc, ɛla ḥsab akken d-tenna la page Facebook n lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 45 imelyaren n usuntim i dégager la wilaya bac akken ad qablen lebni d uqeɛɛed, lebni d uqeɛɛed inurar akkagi anda tturaren warrac, anda xeddmen le sport, deg wazal n 50 tudrin, 50 tudrin au niveau de la wilaya, ɛla ḥsab akken i s-id-nnan. En attendant, tudrin nniḍen ad ssiwḍen ɣur-sent ciṭuḥ ciṭuḥ, ad kemmlen ɣer tiyiḍ. Donc, voilà, hata unnar, yella unnar déjà, il suffit de l'aménager, donc, avec un peu plus de moyens, et cetera. Qerben diɣenni ɣer taddart n Menṣura, zemren ad partagen gar snat tudrin, pourquoi pas. Voilà, donc, lexbarat i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi ass-akini, yerza nniɣ-awen lwali ar dihina, ar taddart n At Weḥriq. Taddart n At Weḥriq i d-tettwalim akka dakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Atan diɣen ṣṣut-nni ad iruḥ. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Ẓer la JSK ulac acu i d-yeffɣen dinna, yenna-d c'est une bonne chose de voir le wali sur le terrain, espérons que les promesses seront tenues. Espérons, bien sûr. Truḥ la connexion, waqila. Truḥ, truḥ. Truḥ la connexion. Truḥ la connexion. Truḥ la connexion, donc, tura ad nesɛeddi kan les passages-agi yeɛnan tudrin. Donc, lwali n Tizi Uzzu, ata dakini, akka d-yettbin dakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.